Yuk, kita unboxing time. Ya, yang pertama ini kita buka dulu. Ih, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10. Oke, berarti ini yang enggak ada kaos kaki sama penutup matanya. Satu. Terus kita unboxing yang kedua ya, basic. Ini set make up. Kita dari sini aja. Stick counternya nomor 1 juga. Oke.